Malawi Today. Kuno ndi ku Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Mawa bwino wokupatsirani nkhanizi ndine John Paul Kayuni. Poyamba nayi mitu yake. Sungani bata pa nthawi ino, watero mtsogoleri wa chipani cha Odya zake alibe mlandu Michael Usi. Unduna wa zaumoyo wati dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito yothana ndi matenda osapatsirana amgonagona. Apolisi kulimbe atsutsa mphekesera zoti munthu wina yemwe amayembekezera kuyang'anira chisankho m'boma la Thyolo wafa pa zifukwa za ndale. Mzamasewero, matimu a Silver Strikers ndi Mighty Wanderers ati akufuna kuyamba bwino masewero awo lero mu mpikisano wa CAF kuti akhale ndi mwayi wopitirira ndime yachiwiri. Tsopano mverani nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa chipani cha Odya zake alibe mlandu Michael Usi wapempha Malawi kuti asunge bata pomwe bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC likuyembekezera kulengeza zotsatira za chisankho. Ausi auza Zodiac kuti nkoyenera Amalawi alemekeze malamulo komanso kupereka mpata ku bungwe la MEC kuti ligwire ntchito yake mwaukadaulo. Iwo akuyankhula ndi Dickson Chivati Kondwe. Amalawi tonse tisunge bata ndi mtendere, podziwa kuti tili ndi bungwe la MEC limene likatikonse zotsatira zenizeni zokhuza zimene chisankho chayendera. Tili ndi dziko lathu limodzi Malawi, ife tonse ndife amodzi, tisunge bata, tikondani kuti Malawiyu tisamuononge. Ineyo ndiye pempho langa kuti pakali pano ndithu tisunge bata. Chifukwa bungwe la Malawi Electoral Commission tinalikhulupirira kuti liyendetsa zonse bwino, ndiye adikaliwo mopanda kuwapomboneza. Pakali pano sinayankhulepo kanthu zokhuza ndi chisankho chimene chikuyendera, zimene zozo zili kusogoloku, komano chimene ndingayankhule choti tiyeni tisunge bata, tiyeni tione kuti tikukondana, chifukwa chisankho kupikisana si udani ndi democracy. Mapeto kwake tikhala ndi president mmodzi, tikafika kumene popo tonse timayiwala zofuna za ifeyo ngati munthu aliyense payekha kapena chipani ndikufuna zimene Amalawi akufuna ndikuthandiza kuti tipite patsogolo. Chachikulu chimene ndikadakonda kuti chichitike nchonena kuti tonse amene tapikisana ndikumayankhula mawu amtendere, ndikumauza dziko kuti tikhale ndi pamtendere, chifukwa nthawi zina kukhala chete osalankhulapo ndikulankhulanso, chifukwa amene amatitsatira ife angati kuchita china chilichonse. Mandifunsa ineyo kuti ndikuganiza bwanji, inenso ndili ndi timu yanga ine maganizo awo, koma ine monga mtsogoleri ndikumauza kunena kuti ineyo ndi amene nditakuwuzeni kuti muyankhula chani. Pakati pa ndauza onse kunsatira sungani bata, dziko ndi lalikulu kuposa Michael Usi. Michael Usiyo tiyena kufuna Amalawi asangalale, osati ine ndisangalale, nditi tisunge bata. Mtsogoleri wa chipani cha Odya zake alibe mlandu Michael Usi. Unduna wa zaumoyo wanena kuti dziko la Malawi likuchita bwino pa chisamaliro cha anthu komanso kupewa kwa chiwerengero cha anthu omwe akudwala matenda osapatsirana amgonagona. Koma ngakhale zili chomwechi, ogwirizira udindo wamkulu woyendetsa ntchitoyi mu ndunawo a Hastings Jumia wati anthu ambiri akupezekabe ndi matenda a shuga komanso kuthamanga magazi. Katswiri wa zaumoyo Dr. Bridget Malewezi wati anthu m'maderamo komanso azachipatala akusowekera chidziwitso pa za matendawa. Zambiri mu ripoti la Irene Kaira omwe akuwerenga ndi Winston Kaimira. Dziko lino likuyembekezera kugwirizana ndi maiko ena pokumbukira sabata yodziwitsa anthu za matenda amgonagona omwe ndi osapatsirana yomwe yambe pa 22 September ndi kudzatha pa 25 September. Wogwirizira udindo wamkulu wa nthambi yona za matendawa mu unduna wa zaumoyo a Hastings Jumia wati boma linayika ndondomeko zosiyanasiyana pofuna kuthana ndi matendawa. Iye wati mwazina boma laphunzitsa ogwira ntchito zaumoyo zamomwe angathandizira odwala. Zina zomwe tikuchita ngati dziko kuti vuto la matenda amgonagona omwe osapatsirana ikhale mbiri yakale. Pali ukadaulo omwe
zakhazikisa zipatala zomwe timati HUPE zomwe ili World Health Organization Package of Sexual Non-Communicable Diseases mothandizwa ndi mabungwe osiyanasiyana tasegula maclinic mene anamwino athu ndi maclinicians aphunzitsidwa za ukadaulo panga manage ma non-communicable diseases osakhala ku zipatala zikulu zokha koma takhale zakumudzi komwe tachepera 260. Ndipo katswiri wa za umoyo Dr. Bridget Malewezi wati pakanali mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo pofuna kuthana ndi nthenda za mgonagona. Anthu ambiri amapezeka sakudziwa ali ndi BP yokwera koma sakudziwa. Nthawi zambiri timapezeka kuti sanayezedepo mmoyo mwawo monse. Even though amapezeka kumira kuchipatala kumwina kulibe BP kasi kuti ayezedwe, amapezeka kuti kuchipatala abwerako koma sanayezedwe, so iwo sangadziwe kuti ali ndi BP yokwera. BP ndi matenda ena kuti munthu matha kuyenda bwinobwino osadziwanso kuti ndi matendawo, so anthu ena kuti nthawi zina takula kwambiri amapezeka kuti akubwera munthu kupeteka masymptoms ena ndi ena amakhala ngati kumapete kwenikweni. Dziko lino mwa anthu 100 aliwonse anthu 32 amadwala nthenda za mgonagona zosapatsirana. Winston Kaimira kuwerenga ripoti la Irene Kaira. Bungwe la National Initiative for Civic Education NICE Trust lati kuchuluka kwa mavoti owonongeka m'madera ena ndi chitsimikizo kuti pakufunika kuchilimika pa nkhani yophunzitsa anthu momwe angaponyere voti. Mkulu wa bungwe la NICE m'boma la Nkhotakota Helena Mwimba ndiwo anena izi zotsatira zachisankho zosatsimikizika m'bomalo zitaonetsa kuti mwa mavoti 123,676 omwe anthu anaponya mavoti 3,927 anali owonongeka. Amwimba akulongosola. Ifeyo timaphunzitsa anthu timatsindika kwambiri kuti tiyeni tikavote moyenerera pogwiritsa ntchito zipepala zovotera zimene zinali ngati zachitsanzo zimene ameka anzathu anatigayira. Komano takhumudwanso kuti manambala aoneka bwakwerera kundithu tikawaukitsa bwinobwino ndi pamene pomwe paoneka kuti munabe mavuto akanalipo kuti mwina anthu samamvetsetsa bwinobwino koma mwachidule tichona kuti mwina sifokhutira kwambiri ndi mmene manambala atulukira. Helena Mwimba mkulu wa bungwe la NICE m'boma la Nkhotakota. Ndipo DC wa bomalo Beni Matengeni Tono wati ndi wokhutira ndi momwe ntchito inayendera ngakhale kuti madera ena anakumana ndi mavuto a za network. Vuto lalikulu inali nkhani ya network chifukwa choti timati tikati tilowese zinthu tikange transmit pena network imapezeka kuti imakaya, so itengako kanthawi kenaka izitolera, so challenge yaikulu inali imeneyo, so zimapangisa kuti titengeko nthawi yayitaliko kugwira ntchito imeneyi. Mawu a DC wa boma la Nkhotakota Beni Matengeni Tono. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mawauno muli ndine John Paul Kayuni. Tisanapitirire tiye tionenso mitu yake. Apolisi kulimbe atsutsa mphekesera zoti munthu wina yemwe amayembekezera kuyang'anira chisankho m'boma la Thyolo wafa pa zifukwa za ndale. Unduna wa zaumoyo wati dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito yothana ndi matenda osapatsirana a mgonagona. Sungani bata pa nthawi ino watero mtsogoleri wa chipani cha Odia zake alibe mlandu Michael Usi. Mzamasero matimu a Silver Strikers ndi Mighty Wanderers ati akufuna kuyamba bwino masero awo lero a mipikisano ya CAF kuti akhale ndi mwayi wopitirira mndime yachiwiri. Tipitirire ndi nkhanizi. Chipani cha United Democratic Front UDF chapempha bungwe la chisankho Malawi Electoral Commission kuti liwerengerenso zotsatira za anthu omwe akupikisana pa chisankho za maboma a Blantyre, Zomba, Mangochi ndi Balaka, koma akuti anthu adasokoneza zotsatira za chisankhocho. Mtsogoleri wake Atupere Muluzi ndi wanena izi dzulo ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani. Dandaulo lokhudza kusokoneza zotsatira za chisankho linaperekedwanso ndi chipani cha Malawi Congress MCP pa msonkhano wa atolankhani omwe chipanichi chinachititsa lachisanu usiku. Franklin Mtambalika walemba ripoti.
Mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupele Muluzi wati pokhala munthu yemwe akuchokera ku chipani chomwe chidabweretsa ulamuliro wa zipani zambiri ndiokhumudwa ndi momwe chisankho chayendera, ponena kuti chinali ndi zofowoka monga kusokoneza manambala a mavoti. Amuluzi ati ngakhala anayika mamonita m'malo onse oponyera voti, komabe alephera ngati chipani kulondoloza zotsatirazi kudzera ku nthumwi zawo, zomwe akuti zikupereka mafunso ochuluka. Kutsatira izi Amuluzi ati chipanichi chadziwitsa bungwe la MEC za nkhaniyi, komanso kulipempha kuti lisawerengere zotsatira zomwe latolera m'maboma Blantyre, Zomba, Mangochi ndi Balaka, ndipo m'malo mwake liwerengerenso mavotiwa. Iwo akukhulupirira kuti bungweli limvera madandaulo awo ndi kulola mbali zokhudzidwa pa chisankho kutenga mbali pa ntchitoyi kuti anthu asataye chikhulupiriro ndi bungweli. Nkhani yokhudza kusokoneza zotsatira za chisankho zinabweranso poyera ndi chipani cha Malawi Congress MCP kudzera pa msonkhano wa atolankhani omwe linachititsa lachisanu madzulo. Mneneri wake Dr. Jessica Bwira ndi yemwe adayima ndi President Chakwera pa chisankhochi Afitumbiko Mumba adawuza atolankhani kuti chipanichi chadandaulira bungwe la MEC pa nkhaniyi ndipo akudikira mayankho. Pakadali pano apolisi ati amanga anthu asanu ndi atatu omwe nkuphatikizapo kugwira ntchito ku bungwe la MEC kuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhaniyi. Mlomo Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Apolisi ku Thyolo atsutsa mbekesera zoti imfa ya Ganizani Innocent Mponda yemwe amayembekezeka kukhala monitor wa mmodzi mwa opikisana nawo ngati phungu oyima payekha ku Thyoloko maka kudera la Thyolo Mikolongwe ikugwirizana ndi zifukwa za ndale. Nkhaniyi ikuti malemuwo omwe amachokera mu mudzi wa Nkhumbanyiwa mfumu yaikulu Magi boma la Thyolo anakumana sabata yapitayo ndi mmodzi mwa opikisana nawo mu chisankhocho ndipo anakangana kwambiri. Patangotha masiku ochepa thupi lawo linapezeka litavulazidwa ndipo athamangira nawo ku chipatala komwe amwalira pa September 17. Koma wachiwiri kwa mneneri wa polisi kulimbe Sam Duncan Kadiole wati kafukufuku wawo wapeza kuti Amponda aphedwa ndi achifwamba akuchokera kwa avumbwe. Iwo akufotokoza. Tikufuna titsutse mphekesera yomwe ikumveka kuti tinalandira ripoti kuti munthu wina waphedwa pa nkhani za ndale kwa avumbwe. Nkhaniyi siyoona, koma chomwe tikudziwa nchonena kuti pa 14 September 2025 tinalandira ripoti kuchokera kwa bambo Evans Nkocha zaka 43 amene amachokera muzi wa Nkhumbanyiwa kwati avumbwe ku Thyolo. Iwo amatifotokozera kuti suwani wawo amene ndi Ganizani Mponda azaka 40 amene amachokeranso muzi omwe wa Nkhumbanyiwa kwati avumbwe ku Thyolo anakumana ndi achiwembu amene anawavulaza nkuwaberanso foni yawo. Ndipo ife ngati apolisi kulimbi titapita kumawa uku ndikuyamba kafukufuku wathu tinapeza kuti Mr. Ganizani Mponda pano amene atisiya amachokera pa sika wa pavumbwe ndipo amapita ku nyumba kwawo. Ndipo chamanene kwa usiku anali akudusa pa shopu ya Agora kwa vumbwe komweko. Ndipo akudusa pa Agora apa anakumana ndi anthu achiwembu amene anawabaya ndi chinthu chakuthwa mmutu. Ndipo anasiya chikomokere nkuwabira zinthu zimene anali nazo phatikizapo foni yawo ya m'manja. Mamawa pa 14 September anthu ena amene amadusa anapeza akuwa ali chigonere musiku atakomoka. Ndipo mmodzi mwa anthu amene amadusawa anawazindikira kuti ndi Amponda ndipo anazisa achibale awo. Achibale awo atafika anakwanisa kuwatengera ku chipatala cha Thyolo kumene atafika nawo anaona kuti nkwabwino apitenso ku Queen Elizabeth Central Hospital kuti akalandire thandizo loyenera mankhwala. Zachisoni pa 17 September 2025 akulandira mankhwala anapezeka kuti akuwa atisiya. Ndipo achipatala atafufuza apeza kuti atisiya chifukwa choti anataya magazi kwambiri chifukwa choti anabayidwa ndi chinthu chakuthwa mmutu. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi yalimbe Sam Duncan Kadiole. Mzamasewero matimu a Silver Strikers ndi Mighty Wanderers ati akufuna kuyamba bwino masewero awo lero m'mipikisano ya CAF kuti akhale ndi mwayi wopitirira mndime yachiwiri. Silver isewera ndi Elgeco Plus FC ya ku Madagascar mdziko la Mauritius mu Champions League, pamene Wanderers isewera ndi Jwaneng Galaxy ya ku Botswana mu Confederation Cup pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Kupambana
kwa matimuwa kuthandiza kuti adzikonzekeretse masewero achibwereza sabata yamawa. Sampanda ali ndi nkhani yonse. Mphunzitsi wamkulu wa timu ya Mighty Wanderers Bob Mpinganjira wati anyamata ake akonzekera bwino masewerowa amene achitikire pa bwalo la Bingu, koma wavomereza kuti sichikhala chinthu chapafupi kugonjetsa timu ya ku Botswana kamba kuti ili ndi ukadaulo odziwa zochita masewero ngati awa, potengera kuti ndikabwerebwere wa mu mpikisanowu ndipo yafikapo ndime zapatali. Koma Mpinganjira ati alibe chikayiko chonse kuti timu yawo ikwanitsa kupambana masewero apakhomo kuti ikapeze poyambira pabwino masewero achibwereza sabata yammawa m'dziko la Botswana. Kufufuza kwathu mutafufuza takizabu kuti ndi timu ya bwino ndizoona kuti tufuna tibandanye mpira komano sitimango nini kuti tikakakamize tuka basi timenye kuti tingopambana mpira tapanga bepulani takonzekera bwino kuti ndithu timenye mpira bwino cholinga choti tipeze ndithu tizati yomwe tikuyifuna. Mphunzitsi wa timu ya Jwaneng Galaxy Sean Kono wati ukadaulo wa timu yake sukhala kanthu pa masewero ala Mulungu kamba kuti mbiri sisewera mpira, kotero wachenjeza anyamata ake kuti sakwenera kuyichepsa timu ya Wanderers. Pakadali pano mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers pa mpikisano wa CAF Champions League okau Edson Kadenge Mwafulirwa wati ngokhutira ndi mmene anyamata ake akonzekerera masewero amene timu isewere ndi Elgeco Plus FC ya ku Madagascar m'dziko la Mauritius. Tonse tayenda leo bwino wake ndoti tumenya ndi timu yoti sitikuyizunsa kwambiri kumataizo athuli matepsi amene tatenga tinima clips oti tizoti zili statu taona weakness yawo ni strength imene inawo, komabe cholinga kwambiri siti tikuwaopa koma utopasa ulemu ni game yoti 90 minutes imene ilankhule koma tindi chikhulupiriro kuti ifeyo tizachita kuti. Matimu ya Silver Strikers ndi Mighty Wanderers anasewera kotsiriza m'mipikisano ya CAF zaka zisanu ndi zitatu zapitazo ndipo onse anatuluka ndime yoyamba ya chipulula. Masewero achibwereza akuyembekezeka sabata yammawa pamene Wanderers idzapite ku Botswana ndipo Silver idzasewera pa khomo. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Sungani bata pa nthawi ino watero mtsogoleri wa chipani cha odya zake alibe mlandu Michael Usi. Unduna wa zaumoyo wati dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito yothana ndi matenda osapatsirana amgonagona. Apolisi kulimbe atsutsa mphekesera zoti munthu wina yemwe amayembekezera kuyang'anira chisankho m'boma la Tcholo wafa pa zifukwa za ndale. Mzamasewero matimu a Silver Strikers ndi Mighty Wanderers ati akufuna kuyamba bwino masewero awo lero m'mipikisano ya CAF kuti akhale ndi mwayi wopitirira ndime yachiwiri. Zikomo kuti munali pamenepo kumvetsera. Ine ndi John Paul Kayuni. Mawa bwino. Tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazulu bwenzi losaona nyengo. Mawa bwino kwa inu nonse muli ndi letu onge muhoni. Kuli mphepo komanso nyengo yofunda matochuluka m'mawa ndipo masana tiyembe zoti kupitirira kukhala kwa mphepo ndinso nyengo yotentha komanso changululu. Mvula yowaza itha kugwa m'madera ena a mchigawo chakumpoto. Mphepo ikuwomba mochokera kumwera chakumvuma ndipo mphepo yamwera ikupitirira kuwomba pa nyanja ya Malawi. Lolemba tiyembekezere mitambo yapatali ndinso mphepo m'madera ochuluka. Mawa ku Lilongwe komanso ku Mzuzu kwafunda ndi madigiri 16 pomwe ku Mangochi kwafunda ndi madigiri 20. Ku Blantyre kwafunda ndi madigiri 15 ndipo kwa Nkabo kwafunda ndi madigiri 21. Nthawi imene dzuwa layembekezera kulowa lero pa 21 September 2025. Ku Lilongwe 19 minutes to 6, ku Blantyre 24 minutes to 6 ndi ku Mzuzu 20 minutes to 6. Za nyengo zimakufikani kuchokera ku nthambi yona za nyengo m'dziko muno. Mwana ndine tunge mhoni mawa bwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazulu bwenzi losaona nyengo.